Kedong si alang si apap adai bip le netum athengno chevang hai nangkokji. Non ke batai batai netum ke pha Diphu along hitame nangli vang. Non sir netum staff atum ke do pronglo. Komane ke hem abihti chejor pensi kipidun atum ta do. Komane netum ke amethang gari bike isivet do chejor pen kipidun ta do. Lasonsi birta longlo. Ke lason methang khei aphan jongsi la-an kechongthui pute kopu la arleng an kechongthui ret ke alang ta chokche mati. Anadin hita netum lapu chehang pangsam chehang bomlo. Ta netum athengno vangvedet lasi netum abang ke non abang ke alang jongsi netum kadokave aphan employee staff atum aphan jongsi nangchetongte pute lake mo amethang si risk si an nangpo. Non nanglitum lalo. Kenang আমি কৰিম আৰু সি যদি আমাক কল নকৰে আমি কৰিম আৰু এইটোতো কৰিবই লাগিব, যেনেকা হ'লে আমাৰ পইচাটো আমাক লাগিবই। হয়। আপুনি জনোৱা মতে এইটো চবৰ পইচাও এইটো টিমুঙে খাই দিলে এনেকা হৈছে নেকি? চবৰ পইচাটো টিমুঙে, টিমুং আৰু ৰাজু। ৰাজু। অ। ৰাজুটো কোন? ৰাজু এইটো ডকমকা থাকে। ঘৰটো ডকমকা। ডকমকা হয়। অ। মানে এই দুজন মিলিয়ে খাই দিছে? দুইজন মিলি খাইছে নে কি, আছেতো আছে বহুত, হ'লেও মানে আমিতো সেই দুইজনৰ হাতত দিব পাইছো আৰু। হয় নেকি? অ, টিমুং আৰু ৰাজুৰ হাতত দিব পাইছো। ঠিক আছে। Nelitum chonghong bom ta chonghong un-edetlo. Non abang ke nelitum ning ipungsi dak an vang nangkoklo. Ako nelitum dak pini arni first le kevang kalo, nelitum batai pho throk dolo dak kevang. Dak kevang aling tin ta chetong vangve. Dak ahem atum kedo atum ta kat rongrang, chepatu rongrang. Ana kachonghong ta inut ta nangcheklang abang ave, vang abang ave. Dhonsing Timung along kacherap abang do, kacherapdun pulotangte hadak neli office ladak dunbom ahut ke, Dhonsing Timung abang ke akehoilo. Laso dunthu Raju Teron Dokmoka asor. Laso dunthu dolang, accountant Raju Teron abang ke, assistant accountant Dokmoka. Anpe laso dunthulang Raju Teron. Raju Teron abang ke. Oh, 50,000. FA a-post lo. FA a-post lo. Laso nang DP ahut kopilo nangphan nangpu ke? Neliphan nangpu ke mane government ke lutle lang, private lang non ako ke, anke chiklo ejon ke dormaha pipe. Chiklo ejon aphi ke pipo pulo, setame chonghong bomlo, chiklo ejon aphi ta thekthu longle. Aphi ke anke government me audit evang pulo, a-bank abang inghap check lo. Anke inghap check pen ta khulipo, khulipo pu nangpachobai bomlo he anut anut atum aphan ta. Kau government masi kesil ma mante la audit Kali nelitum aphan nangthan ne government pen pulo he, arlo alam ke kopilo ne abang chini un-edetlo alangtum alam abang ke. Setame netum aphan nangthan ma government pen pulo he. Anke khulipo pu tame nangthan bomlo, anke anut anut aphan setame pachobai bomlo he, ta non anta khuli thekthedet.